Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapan da Amanda kang dagiti dadakkel na iti balay da Robert. Nagsasaritaan da nga rod ti maipapan iti panagkalay sa dagiti dua. Ket kapilitan na nagtungpal ni Amanda iti pagayatan dagiti dadakkel na. Naangay nga rod ti kalay sa da Amanda kan Robert. Ket naglawdayani kan Sander asaan ang naragsak ni Amanda agayam da. Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawos ni Robert iti kabineta. Nakita na ang nakalukat ti drawer. Isuan nakita na nuan niya tilinaon tinasawa drawer. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wit alawas ang napauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adik, naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na mapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti cabinet. Taison to laangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlaki drawer na. Anya nga tatilinaon da ito at drawer. Kita akman. Anya dagitoy. Foil mat. Apay dagitoy a foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mamaday toy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan da itoy, Robert. Apay nga da maiparit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibiyangam dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam. Kano anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tamapan ako na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak mo kan ko, na? Asapaan na ti umay. Tapno makapag-practice tayo anasapsapa. Nasken ama surusuro na anaimbag dagiti kanta. Para iti sumaruno agig tayo. Nasayat nga rin no kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditay mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamot na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no imparit ti asawa na makikuyog ka data. Daytamat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa. Tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo diti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumol. Gapot ta saan mat akayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramid ang ti asawam. Lipatom kit din ti arapaap mong agbali na singer. Gaputa sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imayak gaputa kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni papam, amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kayat ni papam nga ginana iti negosyo. Isu amasapol asikan ti sumukat kan kwa na, amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin ti kayo ang mapasamak? Ane, apay ba't, Robert, iho? Planok ti agyan iti Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy, ngagnagat ijay. Iswa sumurot kami mat iti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya, angam kasanod ti negosyo mi. Awan mat sabali amang imaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Masapul amapan kami iti Amerika kani Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko ijay.
Anya ti kayat asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kuan ama pantay di Amerika. Apay ngagdisdesisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputan mo, asaan mo mtla ang akayat ti mapanijay? Iswa siyaklatan ti nagdesisyon. Talaga adyak kayat ti mapan di Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay. Saan amabalin apanawak latan damamakan papaditoy? Day ta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Isu adi mo kayat ti sumurot kanyak iti Amerika. Ammo Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan yapay ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumot amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigiram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Amom no anya ti makagapo. No apay asaan ang anaragsak iti dinnak, Robert. Iso asaanin anasken asaludsudam pa niya. Amangan numasakitan kalaan. No ibalikas kumanan ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta ti papan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadimot lang ni Amanda? Ay, Uday-day ta na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti papan mo iti ayan da Robert. naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Anya? Kasano nga ron na ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang laang dagiti plano ta iti anak ta. Kunaklakit din no manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo. Sakbay ti kalaysada ken ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka di nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayem mo? Dagiti agnagan iti Yani ken Sander. Wala na. Madamdamalaeng, sumangpet dan. Inawis ko ida dito'y balay. Tapno maam-amuyo mat ida. Isuda ka dilaang ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numatan na nakit-kita? Ay kastaya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo ti timek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la kuma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man da Sander ti gayem da. Ket kaduadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagag. Ngam saan kang agong ungot Sige lang niya ni. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam-damagam day takan kwa na. Ada ka di pa naggustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamaga, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga asawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mat ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay.
Sa dino ti papanam, Amanda. Apay nakapalas ka? Mapanak lang ang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayanda mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo a musikero. Wenno saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo. Panagkunam kadi kat maaramid ko ti mang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid ti mang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamutan iti pamilya. Sige, mapanakon. Dito yak pala ang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay iji balay da Robert. Gapot ta awan tumulat aramitak ijay. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito ipar. Kan padasak man ti agino. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Orayik nga umasidag dito iti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay, Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukas ta nga awan ti gigyo. Tapno adalat ta makasarsarita mi kanileo. Agyaman kami mat iti palang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kamin tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Alangarod na. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mo't no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. Nuday tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di dita ti anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti. Anya? Katno kuna na dita ka no maturog ita rabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak ka dagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang maduktalak nga damadingar aramiden ti anak yo. Agsaga na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramidakan kwa na. Anya? Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pangsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Oh, tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Papadalaangan iti balay dayami. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaeng nga nakaamiris ka. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa ni Robert. Nalabit, saan kumamadagas to'y ti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsaklakit di mapakawan ti bagik. No bilang tadadagas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang kuma. Tadalaan iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yani. Kastamat ka na kayo, Madam Regina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito'y ni Amanda. Nako na ngamin di asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung amasapulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisininarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayem mi. Tatulungan da kayo amang sapol kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello.
Mama Regina. Adda naawat ko text manipod iti may sagayam ko. Adda kanu ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kanu ti bartak na. Anya? Ti awanan baing anak yo. Anya lang ti makunad dagiti makamam mo kanyak. Managbisyo ti babae ngayon kalaysak. Siya kun ti mapan mangsukon kun kuana iti bar. Uray saan kayon ngumay. Iyawid kun ni Amanda iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti ara. Kaya't ko pa iti uminom. Amanda, Waiter! ay unay kamatan. Nakababa inti kas talangam. Tapay nga da ka dito ha. Imbaga ka di kan kasukunan nak dito Oy, Robert. Oren ng kalaysata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti bilag ko. Nabartak kan, Amanda. Isuadi mon amo dagiti bagbagam. Ala, may kan. Agawit ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko! Pinagkabil ka! Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tattao ang makaamam mo kada tayo? Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikriknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan, nadadaan nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Bea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.